Malo foi le lagi e mama i lau fetalaiga Nuafesili. Ia, faamanuia le alofa ma le agalelei o le Alii ua maua foi lenei avanoa ta te feiloai ai i lenei afiafi. O a mai tapenaga a lau auvaa i lenei taimi? Ia, o la e ma te tapena atu lava i le mea e gata ai le tapenaga. Ia, e toalua maua o lo o ma toalua foi le tapenaga o le matou vaa, o au ia ma le fetalaiga ia Taofiga le Asuasu Fuimaono. O ia lea lea e ma te tapenaina ia le vaa. E le faigofie le matou galuega ona i le matou auvaa e 46 nofoa o le vaa. Ia, i le 46 na o le toaono le auvaega matutua lea ua totoe. Ua pei lava ua 20 tausaga matou te le i toe alu. Ia na o le toaono la lea e totoe mai i le auvaega sa alu. Galo muamua. Ia o le isi la 40 le ia o fou uma tamaiti laiti lava, 17 tausaga agai i le 23. Ia o la e taumafai atu lava e aoao, aua e le se mea, e le se taaloga foi faigofie ia le taaloga o le foi aloina o le fautasi. Malo. Faafetai Faualo. E le fou ia le afioaga o Apia i le taaloga lenei e fagata ma le tai. Leva foi na tauva ia fautasi a le afioaga. Mai lena taimi i lenei taimi, o le fesili foi lea Faualo, o faigofie lenei taimi le tausiga o le auvaa, tulaga i taumafa ma vaega e moomia i lenei taimi i le tapenaga o le tatou fautasi, aua o lea e pei ua foliga mai ua camp le tatou auvaa. E Nua, faafetai mo le fesili. E taugata atu le mea lea ua i ai i le taimi lenei i le tapenaga lea, le tausiga o le auvaa i le taimi lea o le camp. Ia o matou na camp ua ono nei vaiaso o fai le camp. Ia, e le taugofie ia le taumafa. Ae manaomia le camp foi ia mafai ona omai faatasi e tau aoao, aemaise lava la le tulaga ia i matou tamaiti fou ia e tau aoao atu. A o le o le tau pito sili lava lena taugata o le tapenaina o le o le o le tapenaga mo le sauniuniga mo le tuuga. O le o le o le fafagaina foi lea o le auvaa. Aemaise o mea moomia foi ia e tama. Aemaise lava a ma'i, ia o tatou iloa uma, o le e alu penisini le taavale, ia a o le tagata ola, o le penisini e manaomia o le meaai. E tatau lava la ona paleni ia le taumafa foi lea e ai e tama, aemaise lava la e uma loa ona toleni, e tatau ona i totonu o le itula talu ona uma le toleniga ua ai se ua ai se meaai. Ia mautinoa e fit foi lea. Ia mautinoa e maua le malosi ma ia vave foi ona toe recover. Malo faafetai. Ese mai vaega ia Faualo, o i ai nisi faafitauli o lo o feagai nei ma le afioaga aemaise tapenaga o le tatou fautasi ma le faamoemoe. E viia lava le loto i le Alii, ae o lo o mafanafana foi lea i le tapuaiga a si o matou nuu nei, i le paia ia Alosina, i Fale Savalasi, Faletolu ma le Vainalepa. Ia o alo o le Malietoa ia ma upu ia Tuisamau, aiga ma gafa. Ia ae e pei o le mea lea e naunau i ai foi lea o le toleniga o le auvaega laiti. Ia aua e mafai ona, o maua ma taofiga sa ma taaalo lakapi ma taofiga foi la sa alo. Ia e mafai ona toleni ia le foi le fitness. Ae o tamaiti ia faatoa alo, o le taimi muamua lea ua oso ai i luga o se vaa. O lea la ma te le iloa po o le a le reaction foi a tamaiti i le taimi muamua lea faatoa alo ai. O faatoa iloa nei pe a oo i le tuuga lea. So o lea ma, o le a pau le ma mea lea faatoleni. Ia, a o le mea la e tupu mai le tuuga, ia, o le na foi e iloa ai pe o le lelei le ma faiga o polokalame o le toleniga. Ia e le gata e le na o le toleniga foi lea o le malosi, e tatau ona toleni ia le mafaufau foi lea i le aloga o le vaa. Ia e ese la o lea ua i ai nei le mea foi lea e le gata o le foe Samoa, ia ma le foe sipuni. Ia e le faigofie foi le aoga o le foe sipuni. Ia ae ua atili atu ona le faigofie, o le 40 o tamaiti ia faatoa alo lava lea i se tu. Ae ui i lea, ia o le naunautaiga foi lea ia maua le maopoopo o le tupulaga. Ia se i toe taumafai foi ia le tupulaga o le matou nuu nei faagatamu lea foi na lea foi na na i ai le matou nuu i mea ia o tuuga fautasi. Malo faafetai lau Afioga. Faualo, e i ai se vaa o alu i le tuuga lea o lea e tau faafefefe i lenei taimi? Ia, pau lava le mea ou te iloa e au ia i le mea lea o le tauvaga, so o se tagata taaalo lava, so o se vaa e te pole uma i ai. E leai se mea e tau ai lea na o le tasi e tagata taaalo, o le tagata taaalo faavalevalea, o le tagata taaalo e faapea e ano e le isi ae le ano e le isi. E te le iloa lava le mea e tupu i le aso. E te le iloa le mea e tupu i le aso. Pau lava le mea a matou e fai, a o le koleni a matou ia e taumafai i le mea e gata ai le matou taumafaiga. A o se upu foi lea i isi auvaa ma latou mea la e fai, ia, la foi e fai latou toleniga ma latou metotia e sue ai pe faapei ona manumalo. Ia o matou foi lea e fai le matou tapenaga. Te vaai atu outou lea ua alo mai foi i sipuni. O le a se tulaga o fautuaga a le Komiti i vaega ia? Ia, na, e le i toe maua mai se, ua na gata le matou fonotaga ma le Komiti, ae fai mai foi lea e aumai vaa mai Tutuila ma Manua. Ia fai mai la e eseese tuuga e alo i le foe Samoa le na o tatou lava i inei i Upolu ma Savaii i le Aso Gafua, ae Aso Lua fai tuuga a Tutuila ma Manua. Ia lea la ua le omai le auvaega lena. A o le Aso Lua faapea o le top 3 mai Tutuila ma le top 3 nei, ae alo la i foe sipuni. O lena la lea na ala ai ona matou tapena foi lea i foe sipuni faapea e omai ia vaa ia mai Tutuila. Ae o le vaa lea na matou, tailo te i ua sese lau vaai, na ou vaai ananafi i le vaa lea e alo e le Matagaluega a Leoleo ma le Fuimu. Na ou vaai o foe sipuni la sa koleni mai ai le vaa lena. Sa i ai, sa ou vaai e i ai nai foe laupapa sa i ai. A o le tele o foe na ou vaai atu ai o foe sipuni. Ou te le iloa la i ai pe i ai se isi vaa, ae na o le pau lena vaa o lea ou te, o matou ma le avaga lea na ou vaai ai. Oi, ma le isi na ou vaai i le Aso Toonai, o alo mai le Littorina i le afioaga o Toamua. Na ou vaai foi la o foe sipuni na, na ou vaai o alo mai le Littorina. O avaga la na e toatolu lea ou te iloa lea e i ai nei foe sipuni i le taimi lenei. Ae le i toe mautu mai se saunoaga a le Komiti ma se vaega faapena. E le i toe i ai lava se feiloaiga a le Komiti, aua na faapea mai o le isi la matou fonotaga, o le fonotaga la e aumai e tufa mai Tulafono o le tauvaga, ia ma faamalamalama mai la tulaga foi lea i mo faailoga, i faailoga mo le tuuga. Malo faafetai. O le fuafua le isi tuuga fautasi a Amerika Samoa alii Faualo. La foi la ua faailoa e Amerika Samoa, o le latou tuuga lea e fuafua nei, valaaulia ai tatou vaa i inei. A valaaulia lau vaa e te malaga. Ia, e o mea uma lava nei, ia e le o se mea e pule na o maua ma taofiga. O le vaa, ia o la ua aumai faatuatuaga o le matou nuu ia maua, ia o le o ma le o e pule le nuu. E le se mea e pule ai maua. A fai mai le nuu e o, ia e o. A fai mai le nuu e leai, ia e leai. Ia ae e manaia foi lea ua toe i ai se talanoaga foi lea e fesootai ma vaa ia mai Tutuila. Malo faafetai. Ia, avatu ia lenei avanoa Faualo e fai sau saunoaga i le tapuaiga a le afioaga, ia aemaise foi ia tama fanau a le afioaga o lo o aitaumalele i atunuu mamao. Ou te iloa la e matamata mai i le ta faatalanoaga i lenei taimi. Ia ae le maua nai aso e fesoasoani mai ai e maua ai sina pusa moa po o sina pusa pisupo a le tatou auvaa ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai lava mo le avanoa Nua. Ia o lenei itula e momoli atu le faafetai tele mai ia maua ma taofiga a le Asiasi Fuimaono ia ma le mamalu o le tatou auvaa, ia aemaise foi ia le mamalu o le auvaega uma o le tatou nuu o lo o fesoasoani i le tausiga o le auvaa ia ma le tapuaiga mo le auvaa. Faafetai tele lava i le tatou afioaga, le paia ia Alosina, Fuaifale o Salevalasi, Faletolu ma le Vainalelepa, Alo o le Malietoa, ia ma upu ia Tuisamau, ae tainane aiga ma gafa. Faafetai tele lava mo asiga uma lava ma le tausiga o le tatou auvaa, e le gata i tupe, ia ae faapea foi mea taumafa o lo o gasolo mai le tatou nuu, ia faapea foi tatou o lo o tapuai mai nuu mamao. Ia faafetai tele lava le agaalofa ma le agalelei mai i le lafoina mai foi o tupe fesoasoani i le tausiga o le tatou auvaa. Ia e momoli foi le faafetai tele lava i le aiga o Tuilitufuga Ioane Leasi, ia o le faaavanoaina foi o le laoa lea e faaaogaina e tali ai le tatou auvaa aua le sauniga i sauniga mo le tauvaga i le tuugavaa. Faafetai tele lava i le tatou nuu, faafetai aulagolago uma a le tatou nuu, ia faapea foi e o lo o lagolagoina le tatou faamoemoe. Faafetai le agaalofa ma le agalelei. Ia alofa le Alii faatutumu mea o gaogao ona o le agaalofa ma le agalelei i le tatou auvaa. Ia, o le a taumafai atu lava i le mea e gata ai le taumafai. E ui e Toatele o le auvaa e la faatoa alo vaa lea e fai foi si laiti, o lo o tele lava i le va o le 16 tausaga agai i le 23. Ia ae a faamoemoe lava i le Alii ia ma kolegi i le mea e gafetu ai. Ae faafetai tele atu lava i le paia o le tatou nuu ia faapea ia uo ma aumeamamae a le tatou nuu. Faafetai tele le agaalofa ma le agalelei. Faamanuia le Atua ia outou uma.